الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Хьо беркате долда вай вӀашагӀкхетар, везан Даьла. Вай нийсъенна хинна тема пайхамарий ларах беркат эцар яхаш я. ХӀанз вайцига къаьстта, дий хьона, даьржа цхьа къамаьл дар, дий хьона. Да, нохчий мехка пайхамаро лелаяь мос енай, кад бенаб, цига ваха-ваха, цунгара беркат лахар а, из беркат эцар а керастал да, цига ваха саго керастал даьд, Даьла из новкъост яр яхаш, иштта цхьа даьржа къамаьл дар вайцига. Из табаррук яхар фу яхар да аьлча, التبرك لغة هو طلب البركة أي الخير. Меттагахь цун маӀан даьккхача тӀехьагӀа дика хӀама лахар да из. ТӀаккха истилахьагахь, Ӏаламнаха бартаргахь цун маӀан даьккхачул тӀехьагӀа: هو طلب الحصول على الخير بسبب الرسول أو غيره من أولياء الله أو بآثارهم. Е Даьла Элчанах, عليه الصلاة والسلام, е цун йиса йола моллагӀа ларах, е, дий хьона, кхыболаш бола Даьла гаргара нахах, е царех йиса йола ларах, дий хьона, уж бахьан долаш дика хӀама лахар яха маӀан да цун. ТӀаккха укх лаьттан тӀа мел волаш вола бусалба нах, дий хьона, бусалба нах ховш ба, дий хьона, хьога кхоачаш дола дика мо е АллахӀага гӀолла да мара доацилга. ТӀаккха уж цу асараш, цу лараш, дий хьона, хьона беркат кхоачашду яхаш дац ер. Уж бахьан долаш Дала хьога беркат кхоачашду яхаш маӀан долаш да из. Цунах, дий хьона, десса дукха Къуръан аяташ да, цунах лаьца дукха пайхамара хьадисаш да. Дала йоах Къуръан тӀа: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ЦӀена ва шоана из Даьла, йоах Дала, бийсанна ший лай Мухьаммад, عليه أفضل الصلاة والسلام, Маккара маьждигера Иерусалим маьждиге дӀавига, тха беркате хинна долаш дола Иерусалим маьждиге. ТӀаккха из маьждиг, Иерусалимера маьждиг, беркате хинна дола маьждиг аьнна Дала цун цӀи яьккхай. Цхьаькха, дий хьона, Къуръан аят да, дий хьона: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. Дала йоах, дий хьона, лаьттан тӀа бусалба наха эггара хьалха Ӏибадат де аьнна дегӀа долаш дола цӀа Маккара хьажцӀа да шоана, йоах Дала, беркате даь долаш, Ӏаламан нийсбалар долаш. ТӀаккха цунах вайна хьахов, дий хьона, из КаӀбат дале а, Иерусалим маьждиг дале а, цунгара беркат кхоачац хьона, беркат АллахӀагара кхоач хьона. Но цига хьо дӀавахар бахьан долаш, цига Ӏа даь долаш ламазаш совдолаш, из моттиг беркате хилар бахьан долаш, иштта цунгара беркат кхоач хьона. ТӀаккха Ӏийса пайхамар, عليه السلام, цо аьннад, дий хьона, Къуръан аят да: وجعلني مباركا أين ما كنت. Дала со беркате ваьв, моллагӀча метташка со вале аьнна. ТӀаккха цхьаькха Къуръан тӀа Дала из хьабелгалдоаккхаш, Юсуп сурата тӀа, Якъуб пайхамара бӀаргаш дайнача хана, цу Юсупа садугӀу тӀехьа вилха. Из вежарашта Юсуп кораваь, тӀаккха уж вежарашка аьннад, дий хьона, вежарашка аьннад Юсупо: اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا. Е са коч дӀаяхьа, цу са даь Якъуба юхьа тӀа Ӏотасса оаш, хьа бӀаргаш хургба шоана из, аьнна, иштта цо аьлча, فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. ТӀаккха Дала из Юсуп пайхамар хьа а вена, цо ЯхӀуза хьа а вена, коч яхьаш, цо из коч ӀотӀакхессанге Якъуб пайхамара бӀаргаш хьахилар аьнна, иштта Къуръан аят да, дий хьона. ТӀаккха цунах йоах, дий хьона, из Къуръан аят кхыбола пайхамарашка денад из, кхыбола пайхамарашка хинна хӀама да из, вай пайхамара иштта кхыча тайпара хила дезаш да из, из табаррук вайна хила йиш йолаш дац. ТӀаккха цунах Ӏаламнаха, дий хьона, из Ӏакъидатагахь хоттаденна хӀама пайхамараш бий, моллагӀа бола пайхамараш, цар Ӏакъидатагахь хинна долаш дола хӀамах цхьаккха бекъам бац, Дала хьа мел вайта пайхамар АллахӀ цаӀ ва яхаш венав, Дала хьа мел вайта волаш вола пайхамар АллахӀ цаӀ ва яхаш. Из Ӏакъидатагахь хоттаденна дола хӀама, цу вероубеждение хӀамах хоттаденна дола хӀама, массанеца цхьатарра хиннад цар берригаш пайхамарий. ТӀаккха Юсуп пайхамара тӀайийха йолаш йола кочах, хаьдда Къуръан аят хилча, цунах тӀайийха йолаш йола кочах цун даь бӀаргаш хьахинна хилча, тӀаккха, дий хьона, вай пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, цун дегӀацара арабаьнна болаш бола чо, цун бага баьнна болаш бола кад, цунах, дий хьона, беркат кхоачаргдац сагага яхар, хетаргахьа, иман цхьа кӀезига ийша долчох тара да къамаьл. ТӀаккха, дий хьона, цхьаькха пайхамара хьадисаш да цу хьакъехьа лаьца, дий хьона, Даьла Элчан асхьабех дукха дийца къамаьл да, Бухарий чун хьадис да ер: كادوا يقتتلون على وضوء رسول الله يتمسحون به ويتبركون به. Иштта пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, Даьла салам хилда пайхамара, пайхамаро ламаз ийцачул тӀехьагӀа цун хий, Цо ламаз ийца хий къий къувсаш, вӀаший довлаш долаш, вӀаший лата гарга ухараш цун хий къувсаш, иштта, дий хьона, цунгара хий, из хий, дий хьона, шоаш тӀахьекхаш, цунца беркат ийдора цар, аьнна. Иштта, дий хьона, Бухари чу дийца цхьаькха дола сахьихь хьадис да: «يؤتى بالصبيان فيبرك عليهم ويحنكهم». Пайхамар волча бераш хьадоаладора. Цу берашта, дий хьона, пайхамаро шийгара беркат кхоачашдора, царна хурма а хьокхаш. Да, эггара хьалха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавенача хана, Абу Бакра йоӀ, Даьла раьза хилва цунна, Асмаи воӀ хиннав Ӏабдуллахь, эггара хьалха цу Мадинате ваь волаш вола кӀаьнк. Цунна, дий хьона, пайхамаро ший бага елла хурма, из хурма, дий хьона, бага елча эггара хьалха цун кера дахар пайхамара шераш дар, аьнна, иштта белгалдаь къамаьл да-кх. ТӀаккха са Асма из, Хьаджадж ибн Юсуф яхаш цхьан бӀеха саго, дий хьона, дукха нах боабаь саг хиннав-кх из, цо, дий хьона, е Ӏабдуллахь вийна хиннав цо. Абу Бакра йиӀий воӀ Асмаи воӀ Ӏабдуллахь вийна хиннав цо. Из Ӏабдуллахь ве а вийна, цун наьнага аьннад цо дӀатӀаваха: «Аз вийнав хьона из Даьла моастагӀа», аьнна. Цу хана цу Асмаъа цунга даь къамаьл, Даьла раьза хилва цунна: احتجم, пайхамаро, Даьла салам, إن النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамаро, احتجم فدفع دمه, пайхамаро хьижамат даь, ший букъагара цӀий даьккха, из ший букъагара даьккха долаш дола цӀий дӀакховдадаьдар, йоах цо, إلى ابنه, са воӀага. Из Ӏабдуллахь ва цо вувцаш вар. فشربه فأتاه جبريل عليه السلام فأخبره. ЦӀий дӀакхосса аьнна дӀаваха волча, укх Ӏабдуллахьа из цӀий дӀа ца кхоссаш, пайхамара цӀий дӀавенна хиннад. Жабраил малайк тӀа пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, пайхамарга аьннад, иштта цо даь долаш дола хӀама аьннад. Пайхамаро: «ما صنعت?» аьннад, фу дар Ӏа даьр, аьнна, Ӏабдуллахьага. قال, укх Ӏабдуллахьа аьннад, Даьла раьза хилва цунна: «كرهت أن أصب دمك». Хьа цӀий лаьтта Ӏодахийта дезанзар сона, аьннад цо. Иззал лерхӀаме хиннад цу пайхамара цӀий, عليه الصلاة والسلام, аз тахан из хьижамат даь, дий хьона, наха хьадаьккха долаш дола цӀий. Да, укх профессораша цар, дий хьона, дийнача сага хьадаьккха цӀий дац ер, йоах. Ер цӀий дийнача сага хьадаьккха цӀий дац, венна сага даьккха цӀий хила дезар, иштта бӀеха цӀий ма дий цар хьаузаш дар. А пайхамара цӀий, عليه الصلاة والسلام, мел масал сий долаш хиннад цу асхьабаша, иштта мана-мана цунах цар беркат ийца, иштта моттиг я. Цу хана пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «لا تمسك النار», ومسح على رأسه. Керта пайхамаро цу Ӏабдуллахьа кулг хьакха, хьа дегӀах, аьннад пайхамаро, жожагӀате хьокхалургьяц, аьнна, цу хана Ӏабдуллахьага. قال: «وويل للناس منك وويل لك من الناس». Нахагара доакъазло кхоачаргья хьога, хьогара, хьо бахьанца нах даькъаза болба, аьнна, аьннад цунга пайхамаро. ТӀаккха из Хьаджадж ибн Юсуфа из вийнав, из цунга деш да из наьно къамаьл, из-м пайхамаро ялсмале гӀоргва аьнна саг ва, из пайхамара маьже дегӀа цун цӀий доаллаш саг ва, из-м ялсмале гӀоргволаш саг ва. Хьо даькъаза варгва, дий хьона, пайхамаро иштта белгалдаьха къамаьл дар, аьнна, цу Юсуфа, цу Хьаджаджага, дий хьона, цу Асмаъа даь долаш дола къамаьл да из. ТӀаккха Байхьакъе чу, дий хьона, дийца хьадис да, да, Халид ибн ал-Валид, дий хьона, тӀом беш хана цо цхьа Мусайламатул Каззаб яхаш цхьа Даьла моастагӀа хиннав, пайхамар ва со яхаш. Из Мусайламатул Каззаб вувш долаш дола Ярмук гӀазоте, цу хана Халида из шийна тӀадуллаш йолаш йола из фазик йоаяь хиннай цо. فقال: «اطلبوها», аьннад цо, ший новкъосташка аьннад цо, хьалаха са из фазик, аьнна, цу тӀем тӀа лелаш хьай. فلم يجدوها ثم طلبوها فوجدوها. Лахай цар из фазик, кораяь яц, тӀаккха лахай цар из, хьакораяьй цунна из фазик. ТӀаккха аьннад Халида, Даьла раьза хилва цунна: «اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه فابتدر الناس جوانب شعره فسبقتهم إلى ناصيته فجعلتها في هذه القلنسوة فلم أشهد قتالا وهي معي إلا رزقت النصر». Цу хана нах, дий хьона, пайхамаро корта дӀабаьшача Ӏумрат даь, цун керта Ӏолийга йола мосаш хьаэца аьнна тӀабайдар, пайхамара мосаш хьаэца аьнна. Цига, дий хьона, масса йола оагӀора нах тӀабайдар цига. Хьалхашкара оагӀора со тӀакхаьчар, хьалхаваьлар со хьалхашкара оагӀора, аьннад цу Халида. Цун хьалхашкара хьажкӀа йолчара Ӏоежа мос хьаийцар аз, из мос укх фазика чутийгар аз. Цхьан метташка гӀазот хиннавац со, аьннад цо, со котвоалаш мара, аьнна. Сахьихь долаш пайхамара къамаьл да из, عليه الصلاة والسلام. Даьла раьза хилва цунна, Анаса дийца къамаьл да-кх: «دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال عندنا فعرق وجاءت أمي بقارورة فجعلت تسلت العرق فيها». Анаса йоах, шийцига цхьан дийнахьа пайхамар хьачувера, عليه الصلاة والسلام, из فقال яхар, къайруллат наб даьчул тӀехьагӀа, делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа еш йолаш йола наб йир цо цига, наб кхийттар цун, пайхамара дегӀа хьацар Ӏодахар, са нана хьаера, йоах, шушинга хьажа. Цу пайхамара Ӏовхаш долаш дола хьацар шушингаш хьагулдир цо, йоах, са нанас. فاستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьасомаваьлар, йоах, тӀаккха. فقال: يا أم سليم، ما هذا الذي تصنعين؟ ХӀай Умму Сулайм, аьлар цо, йоах, фу де йоалл хьо, аьнна, фуд Ӏа леладер, аьнна, аьлар цо, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. قالت: هذا عرقك نجعله في طيبنا وهو من أطيب الطيب. ХӀай Даьла элча, аьлар цо, йоах, ер аз гулдеш дар хьа хьацар да, тхоай хоза хьачуйоагӀаш йола хӀама йоагӀа укх хьацарца. Укхул хозагӀа хьачуйоагӀаш хӀама яц укх лаьттан тӀа, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Муслимо дийца цхьаькха риваят Сулаймо аьннад, аьннад: يا رسول الله، نرجو بركته لصبياننا. Тхоай беркат, тхоай берашка, дий хьона, цунах беркат далар сатувс оаха, аьнна, аьннад цо, аьнна, доагӀаш риваят, Муслима риваятагахь. ТӀаккха элчано аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: أصبت, аьнна. Нийслу хьа, аьнна, аьлар цунга, йоах, элчано. ТӀаккха да Ихья, имам ГӀазалийчун Ихья жайна шархь даьд Зубайдичо, цо, дий хьона, ШаӀби яхаш вола цхьа табиӀинех саг вувцаш, дий хьона, цо йоах, цо аьннад, йоах, ШаӀбичо, табиӀинех саг ва-кх из. حضرت عائشة رضي الله عنها, цхьан дийнахьа Ӏайшат йолча вера со, فقالت: إني قد أحدثت بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثا. Пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа цхьа гӀалат даьннад цугара, аьлар, йоах, Ӏайшата. ТӀаккха, дий хьона, Ӏаламнаха из Ӏайшатагара гӀалат даьннадац, из даьнна гӀалат да МуӀавиятага хьаяьнна Ӏаьла духьал цо тӀом баьр, цун тӀом бар бахьан долаш аьннад цо из, йоах цо. ولا أدري ما حالي عنده, сай цу пайхамара гаргара сай хьал мишта да хац сона, сай цунцара гаргало моттиг мишта я хац сона, цунах сайна из раьза воацаш вий хац сона, فلا تدفنوني معه, цу пайхамара юхе дӀа ма йолаш со, аьлар, йоах, Ӏайшата. فإني أكره أن أجاور رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا أدري ما حالي عنده. ثم دعت خرقة من قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даьла элчан кочах иштта кусок хьаяйтар цо, йоах, шийна. Из хьаяйта, тӀаккха аьлар цо, йоах: دعوا هذه على صدري فادفنوها معي لعلي أنجو بها من عذاب القبر. Из коча кусок хьаяйта, аьлар цо, йоах, е пайхамара коча кусок са накха тӀа тӀайиллача, со енначул тӀехьагӀа со из дӀайолалуш яр, ер бахьан долаш даькъала хила мег со, аьнна, цу каша Ӏазапах кӀалхаръяла мег со, аьнна, аьлар Ӏайшата, аьнна, дийцад цо, Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха имам Ахьмада Муснад яхача жайна чу цо дийцад, Даьла раьза хилва цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم قلم أظفاره وقسمها بين الناس. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший мӀараш дӀаяхе яха, из ший дӀаяха мӀараш наха юкъе дӀа-хьа йийкъар. ТӀаккха имам Ахьмада йоах: ومعلوم أن ذلك لم يكن ليأكلها الناس بل ليتبركوا بها. Вайна ха ма хой, йоах цо, из цо мосаш, пайхамаро ший мӀараш дӀа-хьа йийкъар, царга яйта духьа йийкъа яц уж мӀараш, юаш хӀама ма йий из. Цо уж дӀа-хьа йийкъар бахьан а, цу наха цу пайхамара мӀарах беркат эцаргдолаш иштта хиннад аьнна. ТӀаккха Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз яхаш халифат хиннав вайна чу нийсхо оттаяь. Из леча хана цо: دعا بشعر من شعر النبي صلى الله عليه وسلم وأظفار من أظفاره وقال: إذا مت فخذوا الشعر والأظفار ثم اجعلوه في كفني. Со венначул тӀехьагӀа, аьннад цо, цу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза, со венначул тӀехьагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мӀараши, пайхамара мосаши хьаийна, иштта са мерчан юкъе йохкалаш ераш, аьнна. ТӀаккха Бухаричо дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, Бухаричо Хьасанага аьннад, пайхамара йиӀий воӀ Хьасанага аьннад: хьайна элчано барт баьккха йола моттиг хьахьокх сога, аьнна. Пайхамаро барт баьккха моттиг коча хьаийя, чий дӀахьекхай цо цунга, цига метташка Бухаричо, укхо Абу ХӀурайрата барт баьккхаб, Абу ХӀурайрата аьннад цунга, Хьасанага, из хьахьокх сога из моттиг, цига цо из хьалъайича, цу Хьасана чий тӀа, дий хьона, цо барт баьккхача моттигашка барт баьккхаб цо, сенна, تبركا بآثاره وذريته, цу пайхамара ларах, дий хьона, беркат эцаш, цу пайхамара тӀехьенах беркат эцаш, иштта цо барт баьккха моттиг я. Сабитул Банани яхаш цхьа табиӀинех саг хиннав, пайхамар бӀаргавайна нах бац уж, пайхамара асхьабаш бӀаргавайна нах ба уж, табиӀинаш яхараш. Цу табиӀинех саг хиннав Сабитул Банани яхаш. Цо Анас бӀарга ма вайнге хьай, Анаса кулг дӀахецацар цо, йоах, пайхамара кулга хьийхаденна кулг да ер яхаш, цун кулга барташ доахаш, цун тӀера бӀарг баккхацар цо, йоах, пайхамара бӀарахьежа бӀаргаш да ераш яхаш, цун бӀаргашта иштта бӀарахьежаш хиннавар из аьнна, къамаьл хьадаьд. ТӀаккха, Даьла раьза хилва, Хаттаба Ӏумара воӀ хиннав Ӏабдуллахь. Цу Ӏабдуллахьа пайхамар ваьгӀа минбара, минбар йолча метташка дӀатӀавахе, цу пайхамар ваьгӀача минбара тӀа гӀолла дани кулгаш ӀотӀахьекхаш, ший юхьа тӀа дани кулгаш хьекхаш хиннад цо: Везан Даьла, укх пайхамара беркатах са юхь беркат кхоана къематдийнахьа нуре йилахь, яхаш, из дуӀаш деш, цу Ӏабдуллахьа пайхамара минбара кулгаш хьекхаш, ший юхьа ӀотӀахьекхаш хиннад. Нагахьа санна из табаррук, из беркат эцар, дина оагӀора йиш йоацаш хилча, царел чӀоагӀа из хьахьокх, дий хьона, укх лаьттан тӀа саг хинна мича хиннав, цар хьалеладаь, хьадоагӀаш, дий хьона, сахьихь долаш къамаьлаш да ераш. ТӀаккха Ӏабдуллахь яхаш хиннав Асмас хьалхавита цхьа лай. Цо йоах дий хьона, Абу Бакра йоах Асмас хьалхавита: «أرسلتني أسماء إلى عبد الله بن عمر». Иштта цу Ӏумара воӀ Ӏабдуллахь волча вахийтар со, йоах Асмас. «فقالت: هذه جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Иштта Элчан хинна Ӏаба я ер, аьнна, «أخرجت إلي جبة», цхьа Ӏаба хьаараяьккхар цо, йоах, да, Персий мехка яь йолаш йола Ӏаба хьаараяьккхар цо, йоах, даьрегӀа баь кач болаш, даьрегӀа даь пеший духьигаш долаш, иштта дий хьона Ӏаба хьаараяьккха, из хьаеллар цо цунга, йоах. Шийга хьаеллар цо из, йоах. «فهذه كانت عند عائشة حتى قبضت». Ӏайшат кхалхалца, Ӏайшат енна дӀаяллалца цо хиннай ер. «فلما قبضت قبضتها». Ӏайшат кхалхачул тӀехьагӀа аз хьаийцай ер. «وكان النبي عليه الصلاة والسلام يلبسها», пайхамаро тӀаювха яьгӀа Ӏаба я ер. «فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها». Оаха унахошта дий хьона йитта-йитта, укхунца царна даг лохаш, укхунах дола хий иштта мела деш лелаю оаха ер кочан, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цхьаькха Муслима дийца хьадис да, عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Малика Анасах дийцад цо из, Анас пайхамара юхе дукха ха яьккха саг ва ер, пайхамара хадим хинна цун гӀулакх деш, ура лаьтта саг ва из, 10 шера дий хьона цун нана совгӀата венна пайхамара, зӀамига волча хана денз цун ура лаьтта саг ва из. Цо: «لما رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمرة ونحر نسكه وحلق». Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший хьажол деча хана ший кхера теха ма ваьллингехьа, ший урс хьокхаш дола хьайбан урс хьакха ма ваьллингехьа, ший корта ма баьшингехьа, ший «ناول الحالق شقه الأيمن», корта дӀабоашаш волча сагага ший аьтта оагӀув дӀахьекхар цо. «فحلقه», из дӀаяьшар цо корта дӀабоашаш волчо. «ثم دعا أبا طلحة الأنصاري», из Абу ТӀалхьат ал-Ансари яхаш вола, да, ансари вола асхьаб хьатӀавийхар пайхамара из, «فأعطاه», из ше Ӏаяьха йола мосаш, «إياه», цунга дӀаеллар цо. «ثم ناوله الشق الأيسر», тӀаккха дий хьона аьрда оагӀув дӀакховдийр цо цунга ший. Из дӀаяшийтар цо. «احلق», аьнна, дӀаяшийтар цо уж, «فأعطاه أبا طلحة الأنصاري», из аьрда оагӀорахьара мосаш а цу Абу ТӀалхьат ал-Ансари яхаш волча асхьабага пайхамаро уж мосаш дӀаеллар. «فقال: اقسم بين الناس», наха юкъе дӀа-хьа екъа мосаш, аьнна, уж мосаш иштта дӀа-хьа екъар цо, аьнна. ТӀаккха Мусайба воӀ СаӀидах дийцад, Абу Айюб ал-Ансари вий, эггара хьалха пайхамар Мадинате хьавенача хана цун цӀагӀа чувахар ва из. Цо дий хьона: «أخذ من لحية رسول الله شيئا», пайхамара моча тӀара цхьа хӀама, мосаш, кӀезига мосаш ийцаяр цо хьа, пайхамаро аьлар цунга, йоах: «لا يصيبك سوء», цхьаккха цун во кхоачаргдац хьога, аьнна, уж мосаш цунца цхьана хилар бахьан долаш. Пайхамара сесаг Умму Саламатага, Даьла салам хилда пайхамара, Даьла раьза хилва цунна, цунга а пайхамара моча тӀара мосаш хиннай аьнна сахьихь хьадис да, из цу унахошта Ӏочухьекхаш хилча, из кагачара хий меладеш хиннад цар, аьнна. Цу хана пайхамара Ӏаяьнна мосаш тахан хьакхаьча вайна юкъе, Османский импери йолча хана туркаша дий хьона цига хьаена, цул тӀехьагӀа цигара иштта хьакхаьча я из дий хьона, из керастал ца хилар, асхьабаша леладаь хӀама хилар хаьдда дий хьона хьадоагӀаш къамаьлаш да. ТӀаккха имам ШафиӀийчун хинна коч, Даьла раьза хилва цунна, Ахьмад бин Хьанбала дий хьона, йитта-йитта, цу имам ШафиӀийчун хинна йолаш йола коч, йитта-йитта, из коч дий хьона, из хий мийнад аьнна, цу Ӏаламсага беркат эцаш, кхы болаш болча нахагара из беркат эцаш хилар хьахайташ да из къамаьл. Дала ший царгара беркат кхоачашдолда вайна, Дала иманга совдоахалда вай. السلام عليكم ورحمة الله.